Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah, wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Hadirin wal hadirat sidang jamaah maghrib yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada loni mai ifanguloi ati macinnong siamaturu lanro aleta, mappoji-poji lo ri Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Namammagi-magi akkatta madeceng melo pasilennerengngi fakkuasiang lo ri Fuang Allah Ta'ala, fakkasse'i atangetta lo ri alena, tampai barakka'na Fuang Allah Ta'ala, koe tofaha pammasena, nassabari natofada salama ri dua wanua, iyanaritu wanua lino nennia wanua ahera. Amin ya rabbal alamin. Salawat nennia passalama sukku lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaihi. Sining ata mateppe'na Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kita hari ini memasuki, ya, kalau tidak salah perhitungan, 5 Muharram. Ya, 5 Muharram berarti kurang lebih lima mani essona nattama 10 Muharram. Ataukah kita masih dalam suasana tahun baru Hijriah? Sitongenna ada tu puraki mattahun baru. Ya, akko biasaki mattunu-tunu bale uleng 12. Magi de to mattunu-tunu bale uleng Muharram, makanja mato, lebih kanja. Masikkeriki purana mangaribi pura isai lanjut mattunu-tunu bale, makanja. Ya. Tahun baru. Iya, iya tona sebenarna ulengnge, uleng kaminang natajeng itu makkunrai. Ya. Uleng kaminang natajeng itu makkunrai. Magi kaminang natajeng makkunrai, biasanna tu okko Muharrangi, mabbalancai. Ya, mabbalancai. Tapi sebenarna akko meloki rasapi renungi haddese'na Nabitta, ya. Tannia iyaro balancae wedding pasennangngi pappaneddina makkunraie. Tapi aga? Tapi aga? Ikko 10 Muharram itu bapak-bapak e narekko meloki nawereng adisi-disingeng Puang Allah Ta'ala, asagenangeng dalle, maka tambahlah uang belanja istri. Iya. Tambai iyaro balancana makkunraie. Akko biasa 1 juta siuleng, sisenna uleng Muharram tu upayakan lalo itu bagi duana. Yarega malleppi duana. Iya. Memang ada hadisnya Rasulullah mengatakan, "Man wassa'a ala nafsihi wa ahlihi yauma Asyura, wassa'allahu alaihi sa'ira sanatihi." Ya. Makkeda Nabitta, "Man wassa'a," nigi-nigi tau sagainangngi, ala nafsihi, nasagenangengngi alena, wa ahlihi, nasagenangeng toi iyaro keluargana, wassa'allahu, Fuang Allah Ta'ala tu mewerettui asegenangeng iyatu tauwe. Berapa lama? Dalam hadis Rasulullah disampaikan, ya, sa'ira sanati, sitaung. Nah, jadi ko biasa engka bisnis ta, Pak. Akko meloki nasagenang dalle Fuang Allah Ta'ala, meloki nafattuju-tuju Fuang Allah Ta'ala dalletta, tausahakan lalo iye uleng Muharrangnge tafamege passidekkata, khususnya di 10 Muharram itu. Iyena biasa nakkamalaka tomatoatta na 10 Muharram, malini passero, malini passering, malini pattapi. Kalamanna matu masuk, reppa-reppani serona depa natulai, setajeng 10 Muharram. Reppa-reppani panteng depa natulai, tajeng 10 Muharram. Akko masolani tolaina, ha? Elengnge sialli. Jadi hadis Rasulullah itu mengatakan bahwa Siapa yang melapangkan, nigi-nigi tau mawereng asengenangeng. Ya, di sini maknanya sangat luas. Maluakki bettuanna haddese'na Nabitta, iyaro yaseng asengenangeng, apakah itu dalam urusan, ya, ataukah dalam hal pertolongan, ya, apapun itu. Di hari 10 Muharram itu, maka Allah akan mengijabah, maka Allah akan membalas itu. Siaga ettana nawale'i Puang Allah Ta'ala iyaro? Sitaung. Ya, ko marekke-rekke dalle'ta ye to, taung riolo, ya, di tahun 1044 Hijriah yang lalu marekke-rekkei, maka tahun baru ini, ya, jadikan ini sebagai momentum untuk memancing rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neke farellu rifaham madeceng makkeda ero dalle nawerekki Puang Allah Ta'ala, tennia tu bae ero seneng dalle maka dui. Ya. Yang namanya rezeki itu bukan hanya berupa uang, bukan hanya berupa harta. Ya. Nawerekki Puang Allah Ta'ala lakki maka kanja ampena. Dalle iyaro, itu rezeki. Nawerekki Puang Allah Ta'ala bene, wi, liwa kanja pelayananna, itu rezeki. Nawerekki Puang Allah Ta'ala anak iya matturu, itu rezeki. Nawerekki Puang Allah Ta'ala adisi-disingeng, itu rezeki. Iya. Dalle manengngi. Tapi kan iyaro mabiasa idi, iya miasengngi dalle narekko dui. Kita hanya menganggap rezeki itu adalah harta. Padahal bukan. Ya, rezeki itu luar biasa luas maknanya. Akan narekko meloki rifappitte makkeda, kegai tafile punnai mega dui nakia fallasa-lasakki. Ya. Kamakkeda manekki lebbi mui, ya, kamakkeda maneng lebbi mui, ya, madisikki daripada mega waramparang nakia fallasa-lasakki. Tetapi akko makkunraie tatanai fa, ya, pilihan yang kedua yang akan dipilih. Agero mega dui namadising tokki. Ya. Mega dui namadising tokki. Ya. Tapi narekko meloki ripappitte ri Puang Allah Ta'ala, maka lebih baiklah, nikmat kesehatan itu, nasaba ko pallasa-lasakki muni mabbulu ulawetta, cedde, yakka cedde aje tappa mangittusi, manre cedde daging, mangerre cekkongnge, manre canggoreng, maddaremmeng uttuna. Iya. Cedde-cedde marrumah sakit si, cedde-cedde maddottoro si. Ya. Maka lebih baik. Ya, ko meloki ripappitte. Tentu kita berharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwerekki adisingeng, makkotoparo iwerekki waramparang mabbarakka. Jamaah dirahmati Allah. Di tahun baru ini, harusnya kita itu meningkatkan amal ibadah kita. Ya, di tahun baru Hijriah ini sekanja-kanja amala iyanaritu tingkatkan fakkasiatta. Akku fale'na siladde'ki tambai ri fakkasiangnge, minimal di tahun baru ini dosa itu tidak bertambah. Minimal iyaro dosa de natattambang. Nasaba ri seri monrinna Puang Allah Ta'ala, Pak Bu, sara'na tauwe narekko melo'i muttama ri laleng suruga, ya, bukan karena banyak amal ibadahnya, tapi karena aga? Karena de gaga dosana. Ya. Ada orang nanti di hari kemudian maka ega iyaro amala decenna, iya. Engka puasana, engka sempajanna, passidekkana maega, mallesu menre haji. Tapi di hari kemudian apa kata Rasulullah? "Innahul muflis." Itu bangkrut matu iyaro, magi na bangkrut, makkutana sahabae, "Limadza ya Rasulullah?" Magi na bangkrut? Iya. Punnai appalang haji, nakke nafake makkamaja, makkamaja aga, nakkamajarengngi tauwe pura nagobbawa wettunna tuo ri lebo'na tanae. Biasa nafaddira atinna tauwe, yala appalang sidekka, yala appalang hajjinna. Biasa naballe-balle tauwe. Biasa nala aga-aganna tauwe. Maka diambil pahala salatnya, maka diambil pahala puasanya. Ya. Akko cappu manenni matu iye sininna iyaro passidekkana, sininna iyaro appalanna, de'na gaga modala'na, na engka mufa tau pura nagau bawang, engka mufa tau pura nafaddiri atinna. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, abbereangngi iyaro dosana to engkae pura nagau bawang, palette'i, ya, awerengngi ro tau engkae pura gau bawangngi wettunna tuo ri lebo'na tanae. Kasih itu. Gangkanna Tau mega amala'na, mega appalanna, nekia bangkero' ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, de' gaga naduppa, karena semuanya diberikan kepada orang lain. Makanya, orang yang masuk surga itu adalah orang yang tidak punya dosa. To de'e napunnai dosa. Ya. Jadi, iyaro pasenna anre gurutta makkeda, ya, paling minimal itu, di tahun baru yakko siladdeki pale tambai iyaro pakkasiatta, aja' ni tambai to iyaro dosata. Ya. Masero kanja'pi narekko ikurangi adosata, ikurangi adorakatta lao ri Puang Allah Ta'ala, itambai to pakkasiatta lao ri alena. Ya, itu lebih bagus. Makanya dalam kitab yang ditulis oleh anre gurutta Imam Nawawi, ya, engka koro werekkadanna sahaba'na Nabitta riaseng Ibnu Mas'ud radhiyallahu an. Ya. Iye parellu yala mancaji pappangaja, ada tiga hal mabiasa palale tauwe, mabiasa patakkalupa tauwe. Ya, nasemmui anu madeceng nakia anu masala. Aga iyaro? Nomoro siddi nasa Ibnu Mas'ud, "Kam min mustadrajin bin ni'mati alaih." Ya. Siaga egana tau. Ya. Betapa banyak orang itu yang diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sesungguhnya nikmatnya itu berupa ujian. Ya. Iwerengngi anyameng-nyameng lao ri Puang Allah Ta'ala, tapi tujuanna iyaro pappenyamengnge iwereng pole ri Puang Allah Ta'ala, istidraj, ujian. Ya. Berupa ujian. Sehingga matane sebenarnya mpawai. Kenapa? Itu manusia, kalau diberi kesusahan, kalau diberi kesulitan oleh Allah, biasanya itu cenderung mendekat kepada Allah. Iya. Nakennai abala, nakennai musibah. Ajana to mabela sappa, messuki misanna fole ri masiji, tattumpu indo kajeta. Aga ribaca, "Astagfirullah, astagfirullah." Tattumpu indo kajena. Tappa talinga, maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Nanrei balao asena. Wih, maddariki. Puang, abala apa tu kasi natawerekki. Najinnai cola-colang, asede, aga bahasata diko cola-colang? Pico-pico. Iya. Najinna pico-pico asena maddareke. Weh, Puang Allah Ta'ala. Manrasaki iye. Nafanno je pico-pico galungnge. Sisenna, Puang, akko bale'na duppai mukka ase, iya. Mega mua matane mua matu timbanganna iye galungnge. Iya, upamega passidekkaku matu, upamega passidekkaku idi, Puang. Bahkan biasa tona engka toto tinja-tinja. Puang, akko engka mua 100 karung iye gabae, maggere bembeka. Iya, mabbaca doa salama'ka. Allah, sisenna pura itimba gabae, lebbi 100 karung, de'na namaringngerang, aga nengngerang. Naterimana timbanganna, naterimana li gabana, tappa narekeng maneng. Awe, nureta ro pale'na makkuliah, macawe'ni makkamaja one semester. Be anak e melo toni pale na melli sipangalibbo e. Cicilang motoro e. Melo toki melli pakeang. Cappu iro narekeng, takkalupani. Makanya ujian terberat kita sebenarnya itu manusia adalah ketika diberikan nikmat. Magai, nasaba akko iwerekki pappenyameng, biasaki mallupai sukkuruki. Ya, itulah kata Ibnu Mas'ud, "Kam min mustadrajin bin ni'mati alai." Siagai egana tau iwereng pappenyameng pole ri Puang Allah Ta'ala, nakiro pappenyamengnge sebenarna ujiammi. Ya. Sehingga banyak orang semakin diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pede takkalupai. Ya. Pede jaji jama-jamanna, pede takkalupai. Pede mega nalli fangalli ku fasae, pede jaji bisnisna, pede takkalupai, pede menre jabatanna, pede takkalupai. Hati-hatiki. Mungkin ini adalah ujian atau bahasa agama adalah istidraj. Ya. Jangan sampai kita menikmati itu. Apa iya tu Puang Allah Ta'ala? Seddi tanranna de' napojiki iyatu akko de' nawerekki abala. Ya, makanya itu anre gurutta manenni akkoro lalenna tassiulengnge de' nangka namalasa, manennengngi mage, de' je nengngerakka Puang Allah Ta'ala ye. Allah tidak mengingat saya. Ya. Apa akko abala nawerekki Puang Allah Ta'ala, akko lasa nawerekki Puang Allah Ta'ala, kontan itu langsung maingekki. Ya. Ati mate, narekko iwerengngi paccoba, ya, de' namainge lao ri Puang Allah Ta'ala, mate atinna itu tau. Mate tongeng. Karena itu adalah salah satu cara Allah Subhanahu wa Ta'ala mendekatkan hambanya kepada dirinya. Sini teman-teman lebbiki engka remase ri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, ya, nasihat yang kedua, ya, engkai narampe sahabat Nabi Ibnu Mas'ud radhiyallahu an, makkedai, "Kam min maftunin bissina'i alaih." Betapa banyak orang yang ketika dipuji, ya, disanjung, sebenarnya itu adalah cobaan. Ya. Hati-hati ki, Pak, Bu, akko nasanjung-sanjung ki tauwe. Hati-hati kalau disanjung-sanjung sama orang. Hati-hati kalau dipuja-puji oleh orang. Aja kammeha labeki, agi aseng labeki, kita betul-betul menikmati pujian itu. Iya. Nasaba iyatu ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala, ya, ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala itu, pujian itu membuat dia sengsara. Iya. Tatanai maneng aleta, parewe lo aleta iye. Akko nasanjung-sanjungki tauwe, maga pappanedditta, manyameng ladde'ga? Ya, manyameng ladde'ga ro pappanedditta akko nasanjung-sanjungki padatta rupa tau? Akko manyameng ladde, berarti inilah yang dikatakan Ibnu Mas'ud. Makkotoparo pemeng, akko engka tau carita jaki, engka rampe jaki, maga pappanedditta, kira-kira taggangguki ga? Akko taggangguki, berarti de'pa tu tasukku. Iya. Belum sempurna menjadi hamba. Iya. Makanya pujian ini, akko engka to poji-pojiki, kembalikan ini kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parewe lao ri Puang Allah Ta'ala makkeda, "Eh, Puang, sininna pappujie tappunnai maneng. De' gaga hakna atatta iye untuk terima riasengnge puji-pujian." Ya. Makanya kalau kita dipuji oleh sesama manusia, apa yang terbaik kita lakukan adalah mengucapkan kalimat istighfar. Naiki aja tafallessui. Aja pa tafallessui mi pa isanju-sanju kita magri astagfirullah, astagfirullah. Tolo yaseng asenne. Takkapuji-pujian tosi ya. Ya. Aja ma tafallessui laleng atitta na. Ya. Ketika disanjung, maka ucapkan kalimat istighfar dalam hati. Astagfirullah, Puang. Taddampeng atatta. Taddampeng atatta, Puang. Jangan sampai kasi'na iye puji-pujiangnge makkasolang. Ya, nasaba itu puji-pujian ko rupa tauwe. Kalau manusia yang sanjung kita ko rupa tauwe puji-pujiki, biasa lengngi ko yolota, lettu ko monritta. Wedding jaji maka kanja ko siruntuki, Allah, ya, elena mato makkaki akko tu egai. Ternyata ko de'ki gaga, elena mabbussuakki, elena mato palikna panonno derajatta. Nah, itu manusia kalau kita bersama. Ya. Ya, inilah yang disampaikan Ibnu Mas'ud, makkeda, hati-hati dengan pujian. Bisa jadi itu adalah cobaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita. Kalau kita tidak lulus di sini, ya, maka derajat kita tidak diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi akko lulusuki kue, maka derajat kita akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang ketiga, nasihatna Ibnu Mas'ud radhiyallahu an, makkedai, "Kam min maghrurin bisatri alaih." Siagai egana tau, ya, pugau dosa, naiki isampuangngi ku Puang Allah Ta'ala. Ya, sebenarnya idi tabe taparajangekka addampeng. Akko melo i Puang Allah Ta'ala iyetu nabukka jata, ai de gaga to melo mewaki sideppe. Ya. Cuma Allah Subhanahu wa Ta'ala tutup itu. Nasampuakki iyetu Puang Allah Ta'ala jata. Kegani narekko makkasiakki, mabbunga-bunga. Kegani narekko makkasiakki, melo'mi riaseng. Ketika sholat di dalam masjid, maka kanja. Maka kanja batena takabbere. Maka kanja tuma'ninana antara ruku, i'tidal, sujud, maka kanja. Tapi akko cadidinna massempajang, ya, nacaui fantere lari. Ya. Aga buttinna? Waiki butti. Ya. Akko engka to foleta, Pak. Ya. Engka to foleta, Bu. Na kebetulan meloki massempajang, na engka to farallunna ilena. Ya, engka to farallunna ilena. Aga tafadangngi to foleta? Aga tafadangngi to foleta? Tentu makkedaki, "Tajenna campe meloka massempajang." To? Tajenna campe. De'pa gaga uruntu to makkeda, "Tajenna metta meloka massempajang." To? Iya manami, "Tajekka campe meloka massempajang." Berarti naniakeng mettoni masija massempajang. Ya. De'gaga tu iruntu makkeda, "Mettaka tu massempajang." Ya. Iyami mabiasa iruntu makkeda, "Tuda-tuda mokki silessureng. Tuda-tuda mokki ko tu, meloka jolo massempajang campe." Ya, campe insya Allah. Ya, makkiro. Ya. Ah, itulah salah satu bukti. Ya, maka idi rupa tauwe, biasa ladde akko persoalan ibadah, nomor dua. Iya. Inilah yang melalaikan kita di tahun baru ini, perlu kita ubah. Makkeda nasampuammi je tu Puang Allah Taala jata. Iya. Bennengngi tu Puang Allah Taala nabukka jata, misalna siolokki padatta rupa tau. Iya. Nafitakki Puang Allah, napompo Puang Allah Taala koro linrota. Napompo Puang Allah Taala ko tappata, balleta. Napompo Puang Allah Taala koro sipa aslitta. Na de'na gaga tu macinna mewaki sibawa. Iya. Hanya karena Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Pemurah, Maha Pengasih kepada hambanya, nasobbu iyaro. Ya. Tapi akko de' tamelo berubah, matti ro sirimonrinna Puang Allah Ta'ala napompo iyatu. Allah akan memperlihatkan nanti di hari kemudian. Tapi ada orang di hari kemudian, ya, kemaksiatannya itu, dosa-dosanya itu, itutu ri sirimonrinna Puang Allah Ta'ala. Tede ba ko lino itutu. Tapi ko sirimonrinna Puang Allah Ta'ala itutu to iyaro. Nigi ero? Nigi-nigi tau sampuangngi siri'na padanna rupa tau. Nigi-nigi tau sampuangngi siri'na silessurenna, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala nanti di hari kemudian, di hari kiamat, Allah akan menutup juga aibnya. Luar biasa. Ah, tapi kan idi tabbali'i. Ya. Aja na tau mabela sappa contoh, misalna. Akko engka tau massappa alama, ya. Engka tau massappa alama, ya, nakkutanangi misalna bolana La Muhammad, ya. Engka tau makkutana keda, "Kenro bolana La Muhammad kue?" Ya. Aga nomoro siddi irampe? Muhammad iyagaro mabolongnge? Ya. Kan, Muhammad iyagaro kippangnge? Tappa caca'na tauwe jolo diola nafompo? Iya. Tappa caca'na jolo tauwe nafompo? Magi tania kanja'na jolo? Muhammad iyagaro mafute isinna? Muhammad iyaro ga makanja wiluwa'na? Ah, iya toni di rupa tauwe biasa to jana, akko tennia jai caretangngi, de' to naissengngi. Ah, tapi napalalo moi iye to panritata e, ya, paccappureng piro, akko pura maneng irampe decenna tauwe, ya, pura manenni irampe decenna, na de'pa nulle missengngi tauwe, ah, satu-satunya cara, de'na marigaga irampe jana. Cappu maneppi, cappu maneppi. Tapi tette je tu engka kanja'na tauwe. Ya, Nabi Isa alaihi salam itu pernah melintasi suatu tempat. Ya, sibawa iyaro umma'na. Oh, kebetulan jalan. Nah, kebetulan koro runtu'i jonga. Jonga mate. Ya. Mettani matene jonga, ulekenni mabbau. Iya, sibawai sahaba'na, iya. Iyaro sahaba'na engka namakkeda, "Wi kebbonna, wi ule'na, awwe nalippu-lippuki iye." Tapi luar biasa, apa komentarnya Nabi Isa alaihi salam? Nasappai kanja'na, nasappai decenna jolo. Makkeda Nabi Isa alaihi salam, "Awwi, putene isinna ijongnge." Wih, wih, putene isinna naseng. Ya. Ya, jamaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, isappai jolo madecengngi, ipangubba maneng, inappani, ya, paccappura piro ja, terpaksa pi. Tapi engka to tu je tau, ya, parellu metto ipangubba, perlu dimunculkan keburukan-keburukannya itu. Engka tau. Kege bangsana, nomoro ciddi arekko engka tau, mancaji rahasia umum mettoni ro anunna, adorakanna, maka tidak apa-apa kita ceritai. Mancaji rahasia umum. Yang kedua, de'na marigaga ricarita narekko engka kasi tau makkutana-kutana. Misalna, ya, kebetulan engka bali bolata anak dara, ya, kebetulan engka anak dara bali bolata, naengka kallolo kasi lo makkutana-kutana. Ya, maka magamua, ya, anu, ya, taruhlah misalnya Ramellah, ya, magamua ampe-ampena Ramellah. Aja tasobbuangngi. Aja tosi makkeda, "Wi, kanja'na iya natunana." De' nangka nessu ko bolana iya tu tabbukka ure'na. Allah. Sebalikenna, de' nangka na majjilbab messu. Oh, na messu saliweng bola. Iya, iyaro sulara'na yase'na uttuna, iyaro wajunna de' nadapi ko yawa, tuli pita posina. Ai, aja tasobbuangngi. Justru harus disampaikan makkeda, "Manu je tuita iya. De' mopa nulle jaga ure'na. Biasa je uruntu lola tengnga benni. Jokka wenni lesu ele. Manu tu naseng iye tu." Sampaikan kenyataannya. Akko engka tau kasi'na makkutana-tana persoalan iyaro. Ya. Engka pa to makkutana? Aja tosi, de' gaga to tanaiki, idi tosi caritai. De' gaga to makkutana. Na siruntu sibulung. Na genna dua timu makkunrai, tappa maccarita. Ya, anu seddi dissa makkeda aga najama iro tuli jokka wenni ele mi nalisu. Iya. Ganggare jero. Akko de' gaga makkutana, ajana. Ya, ajana. Justru kita harus menutup aibnya orang, namamagi-magi ri cappa tuo naruntu'i hidayah, nasaba de' gaga to missengngi ro paccappureng tuoe. Ya, ahli ibadah itu tidak ada jaminan nanti masuk surga. Bisa jadi di akhir hayatnya itu menjadi kufur. Iya. Makkotoparo ahli maksiat itu belum tentu dia jadi ahli neraka. Bisa jadi di akhir hayatnya dia bertobat. Gangkanna yaddampengeng ri Puang Allah Ta'ala. Ya. Yaddampengeng ri Puang Allah Ta'ala, kemudian diberikan, dirahmati, kemudian dimasukkan dalam surga. Jadi gaga to misseng cappa tu na tau. Ya, jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka lomoangngi aleta narekko deceng melo tajama. Ya. Aja tosi na kebalikanna. Keras mengajak kebaikan kepada orang lain, tapi tidak keras mengajak kebaikan kepada diri sendiri. Akko tauwe pugau dosa, mafalla, mafallai. Harus tetap balik ye. Akko idi pugau dosa, idi mafalla pappanedita, idi masessa. Ya. Harus mappakoro. Bukan ketika orang lain itu yang melakukan dosa, idi masessa mafalla. Ya. Tapi justru ko idi pugau dosa Allah biasa-biasa. Ya. Biasa-biasa mi de' nassempajang subuh, biasa-biasa mi lo galungnge, de' nassempajang assara, de' nassempajang lolo, biasa-biasa. Harusna iya sesse pappanedditta e. Keras mengajak kebaikan, tapi untuk diri sendiri, bukan untuk orang lain. Ko untuk tau laingnge harus dengan lemah lembut. Harus dengan cara terbaik, harus dengan pendekatan. Ya, nasaba mega to tau majerre. Ya, tappa melo mita toi berubah. Ya. Ya, keras pada diri sendiri tidak dibolehkan. Itulah yang dibolehkan oleh agama. Nah, iro passalenna agama de, khususna pasal sempajang, maka lomo sebenarnya, ya. Ya. Inilah adalah media yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menyambung nafs kita, menyambung jiwa kita, menyambung ingatan kita, seperti papparingeratta tuli sisompo Puang Allah Ta'ala. Sempajang itu. Iya. Upa-upana engka tau de' namassempajang mettai siladde itu sisompo paringeranna lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba massempajakki lagi biasa lesse paringerangnge. Iya. Massempajakki lagi biasa lesse paringerang. Makanya itu ketika kita sholat, mega ladde tu takabbere. Ya, mega takabbere. Ya. Iya, mega takabbere, meloki roko, takabbere te Allahu Akbar. Kecuali nanti ketika i'tidal sami Allahu liman hamidah, sujudki Allahu Akbar. Duduk di antara dua sujud, Allahu Akbar. Sujud lagi, Allahu Akbar. Aga gunana sebenarnya? Iya. Pada lebba itu, Pak, narekko massupiriki, mammotoroki. Mammotoroki, na kebetulan yolota ero, ya, engka goro-goro, ada lubang. Kangi palesse cedde. Yang kasi palessesi. Ya, makku motoro ko to massempajang. Nalessesi papparengngerangnge, Allahu Akbar. Lessesi papparengngerangnge, Allahu Akbar. Akku de namakanja bateta maringerrang lao ri Puang Allah Taala wettutta tettong, maka to upayakangngi matu, rokoki, Allahu Akbar. Ipakanjaki parengngerang. Ya. De namakanja parengngerratta lao ri Puang Allah Taala wettutta roko, maka ada kesempatan selanjutnya, sami Allahu liman hamidah. De sina makanja koro parengngerratta, maka ketika kita sujud, Allahu Akbar. Dan seterusnya. Ya. Pokokna lesse patuju si, lesse si patuju, lesse parengngerang patuju si. Apa ko idi ammengnge massempajang de metto napada Nabitta. Ya. Nabitta massempajang biasa, belok pi subuh napaja. Ya, natama bela Sayyidina Ali bin Abi Thalib massempajang luar biasa. Iwettunna iro natoddo ajena bitina fana, agami napadangi dottoro e, cabut matu wettu massempajakku. Ya. Icabut iro panade wettu massempajang pada ding. Apa ini massempajang ni matu Allahu Akbar, lele mopi kajelli-jelling. Engka to laba issa maneng. Iya si laba. Iya. Issa maneng. Magi parengngeratta iya tuli lesse. Iya. Ya, jamaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, ini adalah media terbaik yang dijadikan oleh Allah untuk menyambung ingatan itu. Ampe iya tona fakkuasiang kaminang malomo tu, Pak. Ya, tete gere. Malasaki, de tulle tetto tudaki. De tulle tudang, liuki. Liuki masessa pappaneddingnge, de tulle kedo watakkaleta. Kambole dengan mata. Ya, dan seterusnya. Mallalekki kita dalam keadaan musafir, ya. Boleh menjamak sholat ketika sesuai dengan ketentuan. Siaga ketentuanna ero, akko musafirki dalam kitab Al-Mu'tamad fi Fiqh Syafi'i itu kurang lebih 81 kilometer. Engka to makkeda 83. Ya, engka to makkeda 83. Ya, maka boleh, ya, maka boleh menjamak dan mengqasar situ. Ya. Aga yaseng jama, ipassiddiwi duae sempajang ipugau ri seddi wettu. Ya, nasaba silengeng tu kasara'e. Syaratnya melakukan jama, syaratnya melakukan kasar itu beda. Aga bedana? Ya. Iyaro jama'e al-jam'u lil hajah. Jama itu syarat utamanya karena ada hajat. Sementara al-qasru itu lis safar. Iro. Jadi ternyata iro mengqasar salat itu karena safar. Nasaba malalekki. Ya. Makanya itu, dalam fikih Syafi'i, engka nengka wettu masessa mettoki de yulle pugau sempajangnge. Maka boleh dijamak, bukan karena safar. Maka boleh melaksanakan sholat zuhur, kemudian melaksanakan sholat asar, disebut jamak takdim. Atau nanti, de metto gaga kesempatan yero ri wettu loroe, kita tidak dalam keadaan safar ini. Tidak dalam keadaan safar. Assara meni engka kesempatan. Maka saat itu boleh kita laksanakan sholat duhur, kemudian sholat asar. Iyaro yaseng jamak. Tapi tidak boleh dikasar. Jadi dikasar, aga yaseng kasar? Dari empat menjadi dua, dipendekkan. Ya. Dipendekkan. Iyaro yaseng kasar. Jadi, ada kalanya boleh jamak tapi tidak boleh kasar. Ya, tapi kalau sudah memenuhi syarat kasar, maka insya Allah sudah memenuhi syaratnya untuk jamak. Bahkan ero mega tau de naissengi, dalam kitab fikih Al-Mu'tamad fi Fikih Syafi'i itu, bahkan ero, to mallalengnge lettu ni lagi lah, tujuanna biasa mopi biasa safar. Contoh werekki, sudah sampai di tempat tujuan, masih disebut musafir, to mallaleng. Ero laleng kita nanre gurutta, makkeda akko de mua naliwa tellungngessoi monro koro onroangnge, misalna, pole Rappakki melo lo Juppandang, kan sudah memenuhi syarat itu. Kita rencana tinggal di Makassar hanya 3 hari, selain hari perjalanan ya. Selain hari perjalanan. Tellungessomi rencana monro koro. Maka selama kita berada di Makassar itu, boleh mengkasar, boleh menjamak. Aro. Ijara tu to missengi. Tapi ini adalah kemudahan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita. Supaya iro atanna de' nangka namappettu iyaro parengngeranna lao ri Puang Allah Ta'ala. De' nangka mappettu parengngeranna Puang Allah Ta'ala. Sining ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagai kesimpulan makkada, de' je' tu gaga to mulle missengngi makkada to madeceng, iyare'ga to masala, ri lainna idi' mato. Ya. Ya. Upakasengki pemeng. De' gaga tau missengngi makkada yanu to madeceng, yanu to masala, ri lainna idi' mato. Kan inilah pentingnya kita bermuhasabah di tahun baru ini. Kan idi' misseng makkeda, taung riolo makurang bere jama'ku. Maka di tahun baru ini saya perbanyak jamaah saya. Taung riolo makurang passidekkaku. Maka di tahun baru ini saya perbanyak sedekah saya. Taung riolo biasa mappettu-pettu sempajakku, biasa massempajang loro ka dewa sempajang asra, massempajang mangribi ka dewa sempajang isya. Kan idi' missengngero. Maka di tahun baru ini kita rubah. De' gaga missengngi ri lainna idi', makkutoparo pemeng. De' gaga mulle pinrai ampe-ampeta ri lainna idi' mato papinrai aleta. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wassadah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.